Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл пардылар. Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. 27 июльда позының 95 чазын алғым таныхтады Асхыс аймағы. Пу таных аймахтағы прай чонны піріктірген. Анда хынығ марығларны, кӱс сыназын, улуғ той-пайны пасха аалҷыларнаң хада пістің хабарҷылар ӧмезі кӧр килген. Районның танығлығ чазына чарыдылған пайрам Асхыс аалның хости олтырыхта иртті. Нинҷе чон чыылысхан пу ӱлӱкӱнге. Район чуртағҷылары, хости аймахтарның, Ағбаннаң, пасха даа чирлердең чыылысхан чон пу олтырыхха тол парған. Асхыс аймағы — ол алтын чазылар, кӧк тайғалар, арығ суғлар. Мында чуртапча часкалығ кӧспек чон, сіліг сарыннар, хайхастығ тахпахтар чайылза, пурунғылар сыпхтазы истіл халча. Кӧк чазыларда аймах чахайах ӧңненче, ах чазыларда сарығ хал сарығ чайхалча. Хынчам сағаа, тӧреен чирім, хынчам, поғдархапчам Асхыс чиріме. Кӧрігҷілер аразында республика пазы Валентин Коноваловты, Ӧӧркі Чӧп кнезінің орынҷызы Юрий Шпигальскихті, пасха даа пӧзік аалҷылар полғаннар. Ӱлӱкӱн тізең Асхыс аймағының аал чӧптерінің чӧрімінең пасталған. Асхыннар аны пилтірдегілер. Оларның соонаң чазы асхыннар пазадағылар. Иртчелер Пуланах кӧлдегілер. Амды истегілер. Иптіг чуртыңа ӧрінчебіс. Сіліглен, абахай Асхыс чирі. Амыр чоныңа парсапчам. Изен сағаа, чыылысхан чон. Изен сағаа, ысча истегі чир. Ис чирінің кӱлӱк чоны. Піс мындабыс. Ис чирінің кӧглік чоны. Ӱчӱндегілер тус хайди алысчатханын теелбек пастыра кӧзіт пиргеннер. Чалбах чазы ортызында, амыр Асхыс суғ хазында, Асхыс чоғархы аал орныхча. Анаң сыххан кӧп аймах родтар, олар чурттарын мында салғаннар. Читі Хыс тағның тӧзінде читі аймах род чуртазын тӧстеен. Тағ пар Читі Хыс. Ібек тирлер, улуғ кізілер чоохтааннар. Хаҷан даа пу чирде прай суғ чабысханда, ол тағ халтыр. Суға кірбин. Анаң андар, анда читі хыс тірі халтырлар. Ол читі хыстаң читі род парған. Ам пістің Асхыс Чоғархы аалдағы сельсовет, ол легенданың ары чоохтап, прай родтарды піріктір, читі родты сығарғабыс. Олар прай родтың ағазын чоохтап пиргеннер, пиргеннер, ағылғаннар. Асхыс станцияның чоны кӧгліг хылиин пу ӱлӱкӱнде толдыразын кӧзіт пирді. Ӧӧк пилтіріндегі чон мындағ сіліг кип-азах кӧңнең прайзының кӧңнін кӧдірібіскеннер. Сілернің, я, пу ӱлӱкӱннеріңнең пістің тағларыбыс тітірес тӱсче, суғларыбыс хазыр ахча. Сілер улуғ пастых, мин дее родымда пастыхпын. Пістің пастыхсыбыс. Аның ӱчӱн алып салар. Тохтаңар! Тохтаңар! Тулуп! Сыйха! С пламенным приветом перед вами снова зимушка, зима. Аяхтаң чайхалча таланы. Чыылысхан чонны пайрамнаң алғыстаан Асхыс аймағының пазы Абрек Чылтығмашев. Сілерні прайзын алғыс пирчем улуғ пайрамнаң, 95 пӱӱн чыл тол парған пістің Асхыс аймағында. И сілер пӱӱн кӧргезер, пістің поселение, мында чӧргеннер, кӧзіткеннер. И пістің Усть-Юртский сельский совет піди ағырин кӧместең кӧзіт пирген, хайди чуртаан пістің аймах. Абрек Васильевич позының чооғында Асхыс аймағының пістің чир-суубыстың ӧзізіне хайдағ хозым иткеннеңер чоохтаан. Наа совет хоныхтары тӧстелгенінде, Илбек Ада чаа чылларында, амыр чуртаста, ам даа Асхыс чирінің чоны хаҷан даа постарын айабин тоғынғаннар. Хакас чонының ӧзізіне улуғ хозым идіп, ам даа республикада иң чахсы чидіглер кӧзітчелер тіп таныхтаан район пазы. Аның сӧстеріне хозылған Хакас Республиканың пазы Валентин Коновалов. Асхыс чирі Хакасияның иң сіліг, пос оңдайлығ, таңнастығ чирі тіп таныхтаан ол. Паза районның тиксі Хакасияның чуртазында ӧткін араласчатхан, кӧріндіре хозым итчеткен кізілерге правительствоның аарластығ пічіктерін читірген. Юрий Шпигальских Ӧӧркі Чӧп президиумның адынаң Асхыс аймағының пазына ідӧк аарластығ пічік читірді. Сценаа ідӧк Асхыс аймағының устаанда полған кізілерні хығырғаннар. Прай чӱреемнең алғыстапчам сірерні мына мындағ улуғ ӱлӱкӱннең. Соонаң Асхыс аймағына ахчадаң, туза киректерінең полысчатхан кізілер сӧс алғаннар. Іди Столбек Мишаков кӱстеніп чуртапчатхан чонға, район пазына полызарың даа килче тіп таныхтаан. Паза мынаң мындарда пу районға полызар кӧңнін парынаңар чоохтап пирген. Ағаа Асхыс аймағының аарластығ кізізі тіп танығ пирілген ӱчӱн улуғ алғызын читірген. Ідӧк мындағ аарластығ ат пирілген предприниматель Владимир Астанаевке. Ол ідӧк пу районға чахсы полысчаттыр. Асхыс аймағы родтар чӧрімі иң чахсы тиліпчеткен район тіп таныхтаан родтар пірігізінің кнезі Леонид Горбатов. Часкалығ, хазых полыңар. Парчын 65 хакас родтарының адынаң алғыстапчам сірерні 95 час Асхыс аймағына толчатханнаң. Кӧп кізіні сыйыхтааннар Асхыс аймағының ӱлӱкӱнінде. Район чуртазы ӧткін парчатханда кӧріндіре киректер ӱчӱн хайди пос чонын сыйлабас, махтабас. Аал чӧптерінің ибінҷіктері хыринда ідӧк чон толдыра. Асхыстағылар хакас чонның кибір, чуртас оңдайларын чон алнына сығарып, кӧзіт полчалар. Пуланы кӧлдегілер сіліг кип-азаанаң кізі хайиин тартханнар. Ӱлӱкӱн чахсы, кізінің кӧңніне кірче, прай чахсы, прай чахсы мағат иткен. Чӱректі ӱрітче, чӱректі ӱрітче, что мындағ ӱлӱкӱн полча пісте. Сидік полған ма тимненерге? А чох, а чох, если кем пілче, прай ниме хайди нойма идерге, то аар нимес. Никак. Мин кӧргенде, я, хайдағ-да ӧріністіг пістің чон постарының кибін кис пар, чалтырама кӧрініп чӧрчелер, поғдархастығ хайдағ-да, чӱрек толдырыстығ. Сағыстаң сағынчазың, я, пістің чонның пу чир ӱстӱнде постың пӧзігі пар полтыр, постың чонының тігі пірлезі пар полтыр. Анзынаң мин сағынчам, пу ӱлӱкӱн чахсы. Хара тооза костюмнар тіккебіс, чӧстіренгебіс, чтоб ол ниме, ол оңдайларыбыс пістің, прай пістің палаларға, пархаларға читкен. Аннаңар піс постың хада прай палаларды ағылғабыс, чтоб олар кӧргеннер, пілгеннер, и ӧскенде, может, идӧк полғаннар піс ох оңдай чілеп. Ӱгредіг кирее Асхыста чахсы тиліпчеткені кӧп кізінің тоғызының салтары. Асхыс районында кӧп кӱс салча ӱгредіг пӧлиин хайди мының мындар тиліп, паза наа программаларнаң апарарға. Пӱӱн искебіс, чидіглер аразын санында кӧп школалар, садиктер пӱдірілче. Олғаннарды наа программаларда апар, ол ох туста ӱгретчілердің профессиональный, ниме, устарын тилідіп одырчатханы, аны кӧрчем, Ирина Петровна чоохтазарға киліскен. Аны піди прай саринаң кӧргенде, мин сағынчам, пу пістің район уғаа хозымнығ. Республикада, ну, ниме, наа кирілче, прай районда ідӧк киріліп одырча. Айран суузы ідӧк пістің чонның ӱлӱкӱннеріне пик кір парған пайрам. Айраны абахай Асхыс асты. Аарластығ сӧстерге тус килді. Ах сағыстығ ах сағаларыбыс алтын сӧстерін чонға читірерге сағынча. Улуғларыбыс кибірінең, пурунғыларыбыс оңдайынаң, айраннаң нанирға, чоныбысты чахсы чуртасха алғирға сағынча. Пастағы айранны кибірлі иң аарлығ аалҷыларға читірчелер. Спасибо, Валентина. Олғаннардың, ӱгренҷілернің ӱлӱкӱніне килзем, хайдар ӧрінчем. Хаҷан даа сағынчам позымның олған тузын. Олған тузым минің почти чох полған. Чаа тузы полған. Ну, чаа тузында киссең, 2 ай чӧрбеҷем школаның, киссең, кибір чоғыл, ибде одырҷаң. Анаң ӱгретчім тидіҷең: «Валя, чығыстин, яблах хазар алнында килезің». Анаң пазох килем, пазох тастапчаңмын, ине иди. Школа соох полған. Вот, ине иди ӱгренгем. Ырахтаң тӧреен чирінзер тынанарға килген кізілер хынып, пу ӱлӱкӱнде полып алғаннар. Паза аалдағызын праздникнең алғыстапчам анда. Асхыста тӧреен кӱнінең алғыстапчам. Ноға паза? Паза аал тӧреен кӱнінең полча. Сірернің тӧреен чиріңер? Тӧреен чирім полча минің. Ол туста ӧӧн сценада абахайлар марии хызына кірібіскен. Анда 35 частаң 50 часха теере аралазарға чарадылған. Может ли кенгуру? Елизавета, зажигаем! Марығға сығарға тідінген абахайлар телбік саларынҷа, хакастарның кибірліг кип-азаан кӧзідерінҷе, ырлир устарын кӧзідіп, кӱс сынасханнар. Мин сағынчам, конкурс мағат, піди мағаа най сидік полбаан, ещё кӧмес най туртухпаан ползам, хайтпас. Ам хайдағ орын аларға ізенчезер? Мин сағынчам, участвовать полғаным чахсы. Хакас кӱрезінҷе марығлар итчеткен чирзер чағын кірҷе чох полған. Ол син кӧп кізі кӱресті кӧріп аларға килтір. В красном пока. 3:1 счёт встречи. Идёт боец в красном поясе. Победу в этой схватке одержал Топоев Василий. Держи, держи, держи! Держи! Піди иртті Асхыс аймағының 95 чылына чарыдылған пайрам. Аны чон позы тимнеен, постары ох кӧглезіп алғаннар, аалҷыларға хынығ ойын-марығлар кӧзідіп, районның ӱлӱкӱнін турыстыра иртірібісті Асхыс чирінде пӱӱнгі кӱнде чуртапчатхан улус. Хакасияның ӱгредіг киреені наука тілізіне улуғ хозым идіп, паза ағаа хоза чииттерні наука чолынзар кӧстеп, істенген чир-суғҷыларыбыстың кӧзідіглерібіс пастыра таныстырчабыс. Пӱӱнгі кӧзідібістің матыры ХГУ-ның доценті, педагогика наукаларының кандидаты Ольга Гавриловна Ултургашева. Сірернің хайиңарға 2012 чылда сурылған кӧзідіг. Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең институттаң пу университеттегі тоғынғанымны хада алып алза, пол парча 76 чылдаң сығара, вот амғы пу кӱнге читіре мин тоғыстаңым даа парғалахпын. Пастағы сентябрьдаң тоғысха пазох ла сығарға. А хайди сірер институтсар тоғынарға килібіскезер? А мині Дмитрий Иванович хығырған. Ассистент полғам, хакас кафедразында киліп. Анаң ӱгренерге ысханнар мині, ӱгренерге кіріп алғам. Кіріп алып, анаң тоозыбыс, анаң килгенде пір кӱнде олаңай ӱгретчі полбаам. Сразу кафедраның устағҷызынға турғысханнар. Анда ниме килген полтыр министерстводаң, пічік килтір, пенсиядағы кізі заведовать поларға чарабинча тіп. А ол Дмитрий Иванович паза Венди Григорьевич, олар пенсияда полғаннар уже, оларға заведовать поларға чарабас. Анаң мин турғыс салғаны ылғанҷа парғам, ниме итпеске. Тоғ заведующий полбасха чізе. А ноға таңар хынмазар? А я, хайди дее килді, андағ хара хорғыстығ уважаемый кізілернің заведующий полбазам. Пірдее полбин, директорға парғам даа, мин заведующий полбасха. Анаң, а ноға піс сині, тидір, ӱгредіп алғабыс, андағ, тидір, міне, мындағ пічік килген, кӧзітче мағаа пічікті. Хакас тілі паза литература полған кафедразы. Анаң ол кафедраның, аның устағҷызы полғам. Анаң соонаң чыллар алысханда, анаң факультет идерге киліскен. Вот ол факультет нимелерді идерге, вот ол Дмитрий Ивановичтең хада иткебіс ол пастағы факультетті, ФНШ тіп адалчатхан факультетті. А прай кафедраның сірер нинҷе чыл устап парғазар? 16 чыл устаам. Халғанҷызын мин устаам кафедрадаң, ол педагогика, методика кафедразынаң устаам. Хакас кафедразында Лариса Ильиничнаны ысхан Степан Павлович, а мин тізең пу кафедрадаң. Ол кафедрадаң мин парыбысхам 2007 чылда докторский диссертацияны арачылирға. 2007, пока мин кафедрадаң парып, аны чахсы иткенҷе, национальная школа теен тігі ниме чох пол парған. Ам национальная школа чох уже. Диссертация минің национальная школаға чарыдылған полған, и анаң іди хуруғ алғам. И аның даа ӱчӱн, наверное, минің, хайди чоохтирға, кӧмес ағырға таптырғам, аның даа ӱчӱн, наверное. Хайди даа переживать полғам. Прай нимем тимде полған минің. Заниматься полғам, хайди пу национальный школаларда студенттерді тимнирге. Вот ани ол проблемадаң заниматься полғам. Анда аның кізі піди чахсы пірдее аны кӧрбеендір. Ам кӧргенде анда хайди хайдар кӧп итчең ниме. Ноға пістің, ниме, хакас олғаннар, я, пасха чирде, Москвада тоозып алып, я, анаң киліп алып, пыдырах школазында тоғын полбинчалар хайда-хайдар алдыра. Олар потому что постарының культураларынаң, олар постарының тіллерінең, чоннаң хада полбин, олар сала ырап парыбысхан. Андағ ӱгретчі, ол ӱгретчі пол полбинчаттыр. Хаҷан ӱгретчі чахсы, хаҷан пістің міне мында полза, мында Хакасский госуниверситетті тоозып алза, позының чонынаң хада ол, позының тілін пілче ол, я, позының чонының оңдайын пілче, аның и мындағы чуртапчатхан чонның тоже оңдайын пілче, ноға таңар алдыра. И аннаңар олар чахсы ӱгретчі пол полчаттырлар. Ачырғанчам, что ол тоғызым сыхпин халған піди. Ам хазығымны пиктеп аларға кирек полча. Чахсы иде пиктеп аларға аны, анаң кӧрінер. Хазнабыстағы хазыр алызығлар тузында тың сидік полған тоғынарға, тіпче матырыбыс. Че пик сындырлығ кізі пірдее тӧдір пазынмин, хынған тоғызында прай кӱзін салып істенген. Мин ӱс монография пас салғам, ниме. 100 азырох минің статья, научный статья. Ахча саринаң позым сығарғам аны, а пірдее кізі мині нандыра тартпаан. Пу хомай ниме пас салтырзың, андағ тема кирек чоғыл тіп, пірдее кізі дее тібеен. А минің хада хаҷан даа полғаннар, кем, Лариса Ильинична Чебодаева, Андрей Николаевич Карамчаков полған. Пу салынча піди чӧптезіп алып, идібісчең полғабыс. Амда ідӧк ле чӧптезіп алып, ох ла тоғын парчабыс ам. Алыс таа парған полза, чуртасчызы. Минің пасха хан чирінде даже сыххан статьяларым пар, я, піди. Но аны ӱнетін тимненгем зе, арачыланып алам тіп, я. Но амда кізілердің соонда халбинчам. Чон палазын ӱгредері оой нимес тоғыс. Алығ чӱректіг кізі прай ӱгренҷілерінең чахсы тіл алыс полча. Хайдағ даа синің піліс ползын, хайди дее чахсы методтар, приёмнар полчатсын, я. Олғаннарны хайдағ даа оңдайнаң посха ниме тіп алар, ол, вот, ол сидік. И коллектив андағ ох. Ӱгретчілер коллективі ползын ма, алай ба аспиранттар коллективі ба, алай ба олғаннарның хайди даа ол саринаң мин тіл алызып алчам. Іди сидік полҷаң, но тіл алызып алчам. Вот аны іди. Ну, аның ӱчӱн, наверное, іди полғанның ӱчӱн хазна мині кӧдіре кӧрген. Ольга Гавриловнаның чахсы тоғынчатханы хазна синінде пӧзік паалалған. Ол Хакас Республиканың саблығ ӱгретчізі, Россия Федерациязының пӧзік профессиональнай ӱгредігнің аарластығ тоғынҷызы, паза ідӧк ӱгредіг кирегінде чалтырама чидіглер ӱчӱн «Профессионал России» медальнаң сыйыхтатхан. Хакастарның аразында ағаа иң не пастағызын андағ медальны пиргеннер. Сағам республикада андағ медальнаң таныхтатхан пис кізі саналча. Хоза чоохтирға кирек, нинҷе пар аарлығ сыйыхтар, танығлар хазна ағаа прай пирген. Хайдағ даа ӱгретчі ӱгреткен ӱгренҷілерінің чидиine ӧрінче. Ольга Гавриловна студенттеріне наука чолынзар кӧстіг салып чол асхан. Андағларның саны чылдаң чылға ӧзіп ле одырған. Андрей Николаевич Карамчак школазар парып, анаң переменада мин аны хығырып алып, сірер, тіпчем, Андрей Николаевич, я, тидір, мин институтта тоғынарҷыхпын. Ну, тоғынарохчыхпын, тіпче, хығырзалар. Анаң мин аны Ис пилтіріндегі школанаң ағыл килгем, ниме иткем. Ідӧк аспирантураға аскам, кемні, Алена Николаевнаны Чугунекованы. Аспирантураға ідӧк ХакНИИЯЛИ-даң алып, Таскаракова Наталья Николаевна аскам. Анаң кемні, Пётр Егорович Белоглазовты асхам, нимеге, аспирантураға чізе, ХакНИИЯЛИ-да ниме итче, я, тоғынча. Анда пар Родион Дмитриевич Сунчугашев, ол институтты тоозыбысхан, я, вот тоғынарға кирек, а пілчем, характері прай мағат, чахсы пала. Ам мин аны пір кӱстең ол ХакНИИЯЛИ-зар алдыра киргем тирге чарир, я. Минің дипломницам полған анда Лариса Челтыгмашева, ол ам кандидат наук пол парған аха. Ну, кӧп кізіні тик ӱгредерге киліскен. А то ол хайдаң піди исап полып алар. Каждый кізінің позының же ведь ниме, кӱстенізінің. Но мин оларды орта піди чуртасха киргеннең олар іди парыбысханнарынға ӧрінчем. Ольга Гавриловна кӧп саблығ, тирең пілістіг кізілернең тоғазарға ӱлӱс тӱскен. Ырах кӧрістіг, пос чонынаңар сағыссырап чатхан устағҷынаң хада тоғынып, ол кӧп ниме ӱгреніп алған, аймах істезіг тоғыстарын кӧп апарған. Степан Павлович ректор пол парған 76 чылдаң сығара, 24 апрельде ол ректор пол парған. И ол прай нимелерді, чииттерді прай аспирантураға сыххан. Анаң наука кирегі кӧдіріл сыххан пединститутта. И прай ниме науказар тартыл сыххан. И хайди ол университет полып алған, потому что Абакандағы ол ӱгретчілер ӱгретчең институт, ол іди табырах университет пол полбасчых. Илебістің анда ас полған полза, ниме, наука тоғынҷылары. Уғаа кӧп наука тоғынҷыларын тимнеп салған полған университет. И, ниме, тоғыстар, андағ тӱзімніг тоғыстар уже сыххан, я. И аннаңар ол университет пол парыбысхан. Соян-Алтай тюркология институты ӱгредіг, наука паза культура кіні полған. Аның ӧзізі, чуртазы прай хакас школаларынаң, хакас чоннаң кӧні палғалыстығ полҷаң. Наа ла азахха турып пастапчатханда, сидік сурығлар илееде полғаннар. Ол туста пӧзік ӱгредіг заведениелерінде ӱгренчеткен студенттерге ӧнетін пазылған учебниктер, ӱгредіг пособиелері, аймах программалар хакас тілінең паза литературазынаң пірдее чох полған. Аннаңар ол тоғыс хакас филология кафедразына артылған. Мин опыттығ пол парғам уже, анаң Лариса Ильинична килген. Хайдар хандыра кізі килген ол. Ол прай нимені позы тоже идіп, анаң иккелең ит сығабыс прай нимелерді. Ол туста хайдар кӧп ниме иткебіс. Факультет полған, я. Анаң нимені ИСАТ институт азып алғабыс аха. ИСАТ-тың студенті 495 кізіге читіре, анда кӧп кізі ниме полҷаң полған аха. Гимн идіп алғабыс аха, позыбыстың нимезі полған, я. Герб полған, я, тігі ниме, пістің позыбыстың нимезі полған, журналы полған, ежегодник журнал полған, я. Пістің прай ниме піс позыбысти полҷаң. И піс анда пірдее хомай тудынмаҷаңмыс. Чахсы полҷаң. И студенттерібіс мағат полған. Пістің мастера спорта международного класса. Пістің команда полған, хызыҷахтарның пу волейбольный команда. Пастағы орын алҷаң полғаннар ол туста, тігі ниме, Абаканда, я, прай ниме чахсы полҷаң иди. Алғызым читірчем ам даа и Степан Палычха, и Дмитрий Иванович чоғылар, Венедикт Григорьевичха алғызым читірчем, чахсы чуртаам мин оларның хыринда. Пу всё-таки Россияда чалғыс ла институт полған андағ, ас чонға азылған институт, аны всё-таки піліп, пастыхтарға надо полған, я, ниме итібізерге, аны алғыларға. Ам сағынчам, Андрей Николаевичтің пістің грант пар, ол грантты тоозыбызарға. Пастап салған монографиям пар, аны тоозыбызарға кирек. Анаң Андрей Николаевичтің хада пістің монография пар. Ам аны тоозарға кирек, сағыстар пар. Піс тее ізенербіс, наука тилізіне салымны хозым итчеткен пик сындырлығ кізі турғысхан пӧгіннерін хайди даа толдырып аларына. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.